Assalamualaikum teman-teman. Halo, kita bertemu lagi. Oke, kemarin kita telah berhasil mengalahkan Nanemon dan David Ramon ya. Oke, kali ini kita lanjut dulu ya untuk 2 episode-nya. Seperti biasa, kita sidik kuis dulu. Mikir makanan. Anak-anak kembali ke restoran untuk masa puasa. Oke, kita yang ini dulu ya. Untuk timnya kita ganti dulu. Kusiru, Mimi, dan Kumamon. Oke, itu saja. Oke, kita mulai start episode. Bismillahirrahmanirrahim. デジタマモンのレストランか。あの時は大変だったな。なあ、ヤマト。そうだな。あの時はタケルのところに帰るため必死で働いたな。二人ともこの店で働いてたんだね。ああ、俺が料理を作って。僕は皿洗いだったり材料を洗ったり。なんや、お腹減ってきましたな。実は僕も。せっかくキッチンもあるんだし、みんなでご飯作ろうやん。普通に作ってもつまんないし、料理対決やってみないか。面白そうだ。一番ビリのやつは皿洗いってことにしようぜ。私負けないわよ。じゃあ僕が審査員やるね。オイラもいっぱい作ってきてね。シロハは料理経験あるんですか？ほとんどありません。でも僕にはこのパソコンがありますから。
セリフだぜ。あなたがここに入ってきた挙句暴れ回ったのよ。俺が？腹が減りすぎて道端のキノコを食べたところまでは覚えてるんだが、きっとそのキノコの幻覚作用ですな。そうだ、材料はありますし、僕にもう一度チャレンジさせてください。
でもいいから食わせてくれ。はい。どれ。うまい。よかった。きっとキノコのせいで体力が落ちていると思ったので消化に良いスープにしてみました。前のめちゃくちゃ料理よりずっとうまそうでんな。やっぱり料理は手の込んだものより相手のことを考えて作ることが一番です。なかなかうまい飯だったぜ。手持ちの金が今はねえからこれをやるよ。お、兄ちゃんまた会ったな。そっちが俺たちの前に現れてるんじゃないのか。おお、言ってくれるじゃねえか。ついでだ、おめえにもこいつをやるよ。じゃあな、俺はもう行くぜ。急に現れてすぐまた行っちゃうのね。人騒がしなやつ。Oke kan sob, silly quiznya telah berakhir ya, dan Ogremon kembali normal seperti biasa. Oke, sampai di sini dulu ya untuk video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.